Iya kan? Ngana Moy juga ada film so dua, tinggal mo tunggu tayang. Oh, spill sadiki nang, Moy, ta kaget. Yang pertama dengan Mongol. Judulnya Free Wifi, depe judul. Oh, iya, iya. Ini syuting di Manado ini? Angkat. Syuting di Manado. Oh, berarti angkat kebetulan sutradara itu orang Manado, tapi ada pemain-pemain dari luar le. Luar juga. Dia cuma lia di YouTube, waktu itu kan masih YouTube. Toh, akhirnya Amoy dipanggil. Jadi pemeran utama Amoy, Mongol. Pe judul Free Wifi, Amoy dan Mongol itu jadi detektif. Oh, iya, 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 iya. Yang kedua, Gangsta in Love. Nah, itu film action sama Randy Pangalila, Reisa Etapi. Amoy peran pembantu, biasa jadi penjahat. Oh, memang sesuai muka. Oh, muka-muka penjahat. Biar aja kalau jadi penjahat kong dapa bayar kan sadap tuh. Iya, nda apa-apa. Nda apa-apa. Tapi memang ini film tahun ini atau kapan? Baru mau rilis, dia karena ada COVID kemarin, sempat kan ribuan film itu ta antri. Betul, betul. Jadi torang lagi antri. Ini kita informasi so di ke-18 kata dong bilang.